Diam berdua burung tempua dekat telaga tepi samudra. Dalam media kita bersua, semoga terjaga tali saudara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat bahasa, kita bertemu kembali, bersua kembali dalam siniar kita dan bahasa yang ditaja oleh Kantor Bahasa Provinsi Kepulauan Riau. Pada kesempatan yang kali ini, saya sudah ditemani oleh seorang maestro pantun, seorang yang sudah masyhur sekali di antara kita semua, orang tua kita bersama, ada Tok Ali Pon nih ya. Subhanallah. Terkenal dengan sebutan Tok Ali ya Tok? Tok Ali. Tok Ali. Apa kabar Tok Ali? Alhamdulillah, syukur. Kalau berikan doa anak-anak muda semua, insyaAllah Tok Ali sampai di gedung ni. Sampai juga akhirnya ke sini ya Tok ya, jauh-jauh dari Tanjung Pinang. Dari Tanjung Pinang. Tok Ali ini kan terkenal dengan pantun. Yes. Ya, dari dulu tuh terkenal dengan pantun. Boleh tak Tok ceritakan sedikit? Tok tuh dulu pertama kali kenal pantun itu bila masa deh Tok? Aduh, ini pertanyaan macam ini sudah sering kali betul diajukan oleh, apa namanya, pencari data lah ya, mencari data pantun. Sebenarnya pantun ya hal yang lama. Pantun ini sebenarnya suatu pusaka lama dari masyarakat Riau Kepulauan Riau ini yang sudah jatuh turun-temurun. Jadi kalau diajarkan dari mana asal dari pantun itu tadi, saya tak dapat menjawab karena asal pantun ini banyak pantun yang disusun tu pantun dulu kuno punya pantun. Nah, banyak kadang-kadang itu no name. Tak ada siapa pengarangnya. Tak tahu siapa yang mengarang. Itu. Jadi sudah berabad-abad. Saya pikir sejak abad 16-17 pantun sudah berkembang. Sudah berkembang. Baru abad ke-17 ke atas atau 18 baru jadi satu badan ilmiah. Satu penelitian. Terutama negeri barat dan negeri timur. Orang barat tu paling sastra tu paling takjub ya. Takjub sekali. Sampai dia masuk, sampai dia ke Asia, sampai dia ke Indonesia, sampai dia ke Nusantara, sampai pula dia ke seluruh jajahan Melayu, dia tahu pantun itu punya pusaka orang Melayu. Jadi tak boleh tidak. Yeah. Pusaka orang Melayu. Karena yang berpantun pertama kali, yang berpantunkan tadi orang Melayu. Kenapa? Bahasanya bahasa Melayu. Bahasanya bahasa Melayu. Jadi tepat sekali kalau kantor bahasa ini mencari dari mana asal usul pantun tadi. Yang tepat. Cuma asal usul pantun saya tak dapat mengatakan dari mana. Tapi sebab itu tadi saya bilang tadi, dunia barat dia mengenai pantun. Menaikkan ilmiah pantun, penelitian pantun. Baru pantun itu menjadi satu dari bahasa sastra lisan menjadi bahasa tulisan. Betul. Itu dia. Ya, jadi dalam susunan bahasa memang pantun ini satu yang punya hakikat besar sekali lah dalam bahasa. Sebab apa? Sebagai contoh pemerintah. Kita ambil contoh yang saya buat ni. Ke Penuba menjual katun. Katun dijual berkayu-kayu. Kita cuba menulis pantun kerana pantun budaya Melayu. Itu dia. Jadi kita cuba nulis pantun kerana pantun bahasa Melayu. Pantun budaya Melayu. Budaya Melayu ini jangan hilang. Betul. Mudah-mudahan tak akan hilang sampai akhir masa ya Tok. Amin. InsyaAllah. Tok Ali sendiri Tok, kalau Tok tu pertama kali ingat tak umur berapa Tok pertama kali jatuh cinta dengan pantun ni? Ini pun satu persoalan yang lama juga. Soal lama sekali saya sering ditanya orang. Umur berapa Pak Ali mulai pantun? Wah, saya bilang kalau soal pantun ni saya tak ingat umur berapa saya pantun. Tapi saya selalu berpantun. Dari muda-muda pun saya selalu pantun. Apa sebab saya suka ngacak-ngacak kawan dengan pantun. Sebagai contoh sebenarnya kalau kawan perlikan saya balik perlikan dia. Saya balik perlikan pantun. Saya bilang apa? Kalau nak jati beli jati. Jangan beli kayu orang. Kalau kau nak mati pergilah kau mati. Jangan kau mati bawa orang. Kau sangat ngajak-ngajak itu. Itu dia. Sebab ada kawan-kawan dulu kan suka ngajak-ngajak. Apa? Ya biasalah budak-budak. Namanya budak-budak curi sentul, curi rambutan. Melastik rambutan orang kan. Itu sebenarnya saya tak suka gitu-gitu dari kecil. Itu dia. Nah, tapi kan Tok, banyak orang yang juga berpantun dari kecil. Tapi tak banyak pula orang yang serius macam Tok menjalani jadi pegiat pantun sampai sekarang. Itu apa yang membuat Tok serius? Ini begini cerita dia. Mula asal maka saya jadi pemantun orang kahwin ni. Itulah mula asalnya. Kalau pantun biasa tu sudah dari kecil lah. Dari muda-muda lah. Yang ini profesi khususnya ini profesi pantun ini. Tahun lebih kurang tahun 70 kalau tak salah saya. Tetangga sebelah rumah nak menikahkan anak. Jadi datanglah pasukan pembinaan. Dari pihak laki-laki. Waktu datang pembinaan tadi, sudah panitia sudah menyusun. Ada pemantunnya. Ada orang yang akan berpantun menyambut. Saya hanya undangan biasa karena saya tetangga.
Jadi sekarang datang orang, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Yang nak berpantun tadi, datang jumpa dekat saya. Abang Ali. Kenapa? Tolong saya. Kenapa? Saya tak bisa nak menerima orang ni. Saya bilang, kau ni betul-betul lah. Tadi kau bilang apa dia tiga, cuma dia tak boleh. Dia, ni bapak tu minta tolong lah. Tolong Pak Ali. Ini bidang region saya bilang. Tak boleh jadi. Okeylah, saya pun mulailah. Kata, jadi juru bual. Jadi bual tadi. Apa pantun saya pertama? Saya ingat betul waktu itu. Apa kita orang buat cempedak tepi pagar. Ambil galah, tolong jolokkan. Okay. Saya budak baru belajar. Kalau salah, tolong tunjukkan. Itu dia. Itu dia. Mula-mula. Mula-mula saya pantun dan pantun kata. Rupanya pantun itu lekat. Menjadi sebuah bibir orang. Apa Ali? Cik Ali pandai pantun. Pandai pantun. Jadi, anak-anak saudara nak nikah, nak kahwin, nak bertunang, nak apa? Panggillah pakcik tadi. Awalnya dari situ. Dari situ. Jadi daripada saudara mara yang pakai saya untuk berpantun, saya pun mulai bergeliga lah. Mencari pantun-pantun itu. Macam mana aku ni pantun ni? Baca buku pantun orang, bertanya dengan orang. Akhirnya jadilah. Jadi lama-lama dapatlah membuat sampiran sendiri. Dulu maksud saya jadi pemantun, pakai apa tahu? Pakai tulis. Pakai tulis? Tulis kat kertas, masuk selip kat plastik, bawa pantun. Itu dia. Dulu. Yeah. Kadang tak lagi lah. Apalagi sekarang dah banyak muda-muda kan. Saya tak perlu lagi. Ya. Jadi itulah mula asal saya berpantun. Kira lebih kurang tahun-tahun 70 lah. Tahun-tahun 70. 70 terus meningkat-meningkat. Daripada saudara mana, anak-anak saudara sampailah tetangga kiri kanan. Minta tolong saya memantun. Waktu itu kalau lawan saya pantun semua orang tua-tua. Orang tua-tua. Masih itu saya masih muda. Ya nak. Muda tidak muda juga lah. Sudah umur 25 ke atas, 30 kan. 30-40 tahun. Tapi yang lawan saya itu 50, 60 kan. Dah banyak dah. Sekarang dah banyak Daud lah. Dah banyak dah. Daud. Tok, kan tadi Tok cerita nih proses sampai jadi profesinya pemantun. Pemantun kahwin tu. Saya. Kalau Tok ni sebenarnya belajar sendiri ke ada berguru berpantun ni Tok? Tak ada. Tak ada guru? Saya tak ada berguru. Saya boleh katakan yang spontanitas sajalah. Pantun saya itu spontanitas saja. Tapi belakangan saya fikir-fikir, isteri saya pula almarhum. Isteri saya bilang, abang tak boleh macam ni. Abang mesti nak buat catatan, dia bilang. Dia bilang, macam mana abang nak buat catatan? Apa yang abang pantun tadi abang lupa balik rumah. Pantun dia spontan aja. Macam mana? Jadi lama-lama betul juga kata orang rumah saya ni. Mulailah saya ingat-ingat bikin sedikit-sedikit. Jadilah beberapa buah pantun ni nak. Bukan ni kalau katakan pantun tadi kan budaya Melayu. Jadi bukan katun sebarang katun, katun pelekat dari Siam. Bukan pantun sebarang pantun mengungkap budaya terpendam. Tadi kita udah bertanya soal Tok ni berguru atau tidak. Nah, kalau sekarang kalau Tok tak berguru, kira-kira ada tak orang yang berguru sama Tok Ali? Banyak budak-budak muda mungkin yang belajar-belajar dengan Tok. Setahu saya mereka ni tidak belajar, tapi mereka apa namanya mengambil pantun saja. Menyerap gitu. Menyerap saja. Sebab tak ada yang datang belajar. Tak ada datang bertanya. Saya buka sanggar di rumah saya. Ada apa bangunan saya bikin. Saya tulis itu. Ada dia punya apa nama bukan sertifikat namanya. Akta pendirian dia ada. Waktu itu saya masukkan arwah Pak Mumin sebagai salah seorang komisaris lah di dalam sanggar itu. Saya masukkan di beliau. Jadi tak ada yang nak datang. Saya pernah pesan-pesan sama di masjid, saya pesan ibu-ibu RT RW yang nak belajar pantun saya siap mengajar. Tapi dengan syarat saya bilang satu kali pantun satu orang mesti bawa satu pantun. Itu syarat tu yang dia takut agaknya. Itu betul kata awak. Jadi sampai sekarang sanggar tu begitu aja. Jadi tempat-tempat berbual-bual biasa lah. Tapi kalau ada tamu dari Jakarta dari mana kan nak wawancara macam ini, sanggar tu lah. Ada beberapa kali lah yang dari SCTV, yang dari ini apa nama Trans TV, ada juga lah berapa dari SCTI, dia pernah datang lah. Itu wawancara kat situ je. Saya pergi kat rumah tak, tak usah kat sini lagi relax Pak, dia bilang sedap. Dia sanggar itu. Nah, Tok, kalau orang nak belajar berpantun ni Tok, sebenarnya susahnya tu apa tu yang paling susah? Bukan dia tak susah sebenarnya pantun. Kita nak berpantun ni mesti kita tahu alam semula jadi. Mesti kita ingat kayu-kayan, bukit bukau kata orang Melayu. Sudah tu apa sungai ke apa, mesti tahu. Itu mesti ada dalam otak kita, dalam minda kita. Bunga,
Jadi itulah, itu kita mesti ingat sebab itu merupakan satu media untuk sampiran pantun. Kan macam tadi kain katun. Kain katun kan. Itu medianya kan. Jadi satu-satu bahan untuk jadikan pantun. Kemudian kalau bukan kentang sembarang kentang. Tidak. Kentang ditanam tepi bukit. Kalau kita bikin rumah sakit, pantun. Bukan datang sembarang datang kemari ada penyakit. Bikin rumah sakit. Iya betul. Kadang-kadang ada juga doktor-doktor yang dah banyak kenal tu masuk muka saya, Pak pantun dulu Pak kata. Saya bilang saya nak berobat duk, nak pantun. Jalah pantun dulu. Pantun lah apa yang dapat saya pantunkan. Asal dia ketawa sedang baru berobat. Gitu. Jadi kalau nak belajar sendiri betul-betul belajar, saya rasa tak ada yang belajarkan saya. Sebab mereka tu menyerap sendiri. Sebab dia orang tahu, tanya Tok Ali lah. Tanya boleh, tak masalah. Sampiran itu tadi yang awak bilang tadi. Sebenarnya yang dulu sampiran dengan isi. Sebenarnya sampiran dulu. Tapi orang dulu dia bikin sampiran dulu. Orang sekarang dia bikin isi dulu. Baru dia cari sampiran. Baru isi sampiran. Jadi kan kadang pantun tak bernas. Iya. Isi dulu baru di sampiran. Kalau orang dulu sampiran dulu. Macam contoh. Enak. Pucuk pau tu 5 batu. Anak 9 di tapak tangan. Sungguh pun jauh beribu batu, hilang di mata, di hati jangan. Dia dah tahu sampiran tu, dia tahu dulu. Dia tahu dulu. Apa sebab? Apa ada riwayatnya tu? Apa hubungannya? Pucuk pau ada 5 batu. 5 batu. Apa hubungannya dengan anak 9 di tapak tangan? Anak 9 tu kan habitatnya dah laut. Betul. Pucuk pau di 5 batu. Di atas bukit. Ini di 5 batu ni memang ada buah di 5 batu. 5 merah, 5 batu. Kan ada. Tapi rupanya sejarahnya tu. Jadi ini kiasan pantun ini, sampirannya juga mempunyai satu hakikat, mempunyai satu sejarah, mempunyai satu tempat yang bisa kita himbau atau kita datangi. Umpamanya 5 batu. Di mana kita dapat cari 5 batu? Kita cari ke rumah orang. Ya tak? 5 batu. Anak 9 kita cari di pantai. Di habitatnya. Jadi pantun lama itu sudah sampiran dulu. Baru isi. Apa sebab? Karena sampiran ini nanti menceritakan tentang isi. Tidak isi menceritakan sampiran. Betul. Kalau sekarang banyak terbalik. Terbalik. Orang isi dulu. Susah Pak Libin. Isi dulu. Engkau nak belajar isi dah dulu. Apa isinya? Apa engkau nak pantun apa? Apa pun nak pantun muda-mudi. Okey. Apa yang kau nak cakapkan tentang muda budi ni? Engkau putus kasih. Apa tadi kan? Okey. Kalau kau putus kasih, tentu kau pantun tentang kekasih. Betul. Buah selasih di dulang-dulang. Pucuk cemperai di tepi hutan. Kalau dah kasih tak pulang-pulang, ambil batu kau lemparkan biar dia selamat jalan. Iya. Kalau lempar batu selamat jalan. Habis. Berarti sebenarnya hakikatnya sampiran tu bukan hanya pelengkap isi ya? Tidak. Tapi dia punya makna juga. Punya makna. Sampiran tu punya hakikat sejarah atau hakikat apa. Macam tadi saya katakan pucuk pau 5 batu. Kenapa pucuk pau diambil? Karena pucuk pau tu tahu buah pau? Tahu. Buah mangga. Mempelampau. Pau. Itu dengan 5 batu dilumatkan, itulah obat orang kena sembilang. Kena sengat anak 9 tadi. Itu dia sejarah tadi. Jadi ada sampiran tu ada mengandung sejarah. Ada merupakan satu indikasi sejarah di dalamnya itu tadi. Ada. Kalau macam saya orang Daik, di Gunung Daik. Pulau Pandan di tengah Gunung Daik Cabang 3. Nak hancur badan di Kadung Tanah, budi baik dikenang juga. Itu orang Daik. Kerana dekat dengan Gunung Daik. Betul. Pulau Pandan dekat dengan dia. Kalau kita orang Bintan, tak pernah ke Daik. Takkanlah nak sebut Gunung Daik. Kita sebut Gunung Bintan. Apa pantun Bali? Gunung Bintan lekuk di tengah. Nampak? Jelas. Kalau kita mandang Gunung Bintan lekuk di tengah. Ada lekuk dia. Sayang penyengat kubunya 3. Bukit Kursi. Ada meriam 3 biji. Ya betul. Kubu. Ada hubungan Bintan dengan pertahanan di Pulau Penyengat. Tak? Ada hubungan antara Gunung Bintan dengan Penyengat. Apa sebab? Satu daerah. Satu tempat. Mudah kita dapat, mudah kita tengok, mudah kita jadikan sampiran. Jadi saya teruskan. Gunung Bintan lekuk di tengah, sayang Penyengat kubunya 3. Hancur badan di kandung tanah, budi ku ingat ku kenang juga. Itu dia. Makna isinya serupa, tapi sampiran beda. Jelas. Jelas. Itu dia tadi. Nah, Tok,
memang pantaslah Tok ni ditasbihkan sebagai maestro pantun. Subhanallah. Ini cakap-cakap nih tentang maestro pantun. Bila Tok masanya dan momennya itu seperti apa Tok ditasbihkan sebagai maestro nih? Ini cerita dia panjang juga nih. Dulu seingat saya kepala pariwisata dulu Pak Akib. Pak Kip. Waktu itu tahun berapa ya? Tahun 2007 ke 2008 ya. Beliau masuk 2008. Jadi beliau mendapat telepon dari Jakarta dari ATL, Asosiasi Tradisi Lisan. Tradisi lisan. Itu ketuanya namanya Ibu Pudintia. Ibu Pudintia ini ditugaskan oleh Kementerian Kebudayaan, Pariwisata dan Kementerian Pendidikan dan Riset untuk mencari calon-calon maestro, masing-masing maestro. Maestro gendang, maestro pantun, maestro syair, maestro tari, macam-macam maestro. Macam-macam. Seluruh provinsi. Jadi waktu itu beliau Ibu Pudintia ini datang jumpa dengan Pak Arif, minta rekomendasi. Pak Akib. Pak Akib memberikan rekomendasi Pak Ali, Bu. Di mana saya jumpa Pak Ali? Nanti saya telefon. Waktu itu saya telefon Pak Ali, Pak Akib. Siapa ni Pak Akib? Apa ni? Ini ada tamu datang dari Jakarta nak jumpa Pak Ali. Ini penting Pak Ali. Pak Ali mesti turun. Saya lagi rapat ni. Okey, Pak Ali rapat jam berapa? Jam 10. Okey, jam 10 Pak Ali tukar baju, datang pergi kantor. Jadi, okey, saya pun pergi. Begitu saya masuk kantor itu, saya tanya resepsionis, ada tamu dari Jakarta mau ketemu saya. Dia turun ibu tu. Pak Ali aja. Iya, loh, kok tahu saya, Bu? Hari cerita Pak Ali. Ceritalah dia bahawa dia itu diutus oleh pemerintah pusat dari Kementerian Pengajaran Pendidikan Kebudayaan dan Riset untuk mencari calon-calon maestro. Jadi sekarang Pak Ali kami akan calonkan sebagai maestro pantun. Kerana di Riau Kepulauan ni yang terkenal adalah pantun. Oh ya, Pak Ali bersedia? InsyaAllah, Bu, saya bilang. Situlah mulanya. Jadi saya dijadikan calon maestro. Diundanglah saya ke Jakarta beberapa kali. Memperkenalkan diri konon. Sampai ada momen yang terbesar sampai kita dapat muri. Pantun 6 jam, sekian jam. Itu muri. Itu Rendra ikut, semua Angkata semua ikut. Saya pun ada juga, tapi saya tak ikut sebagai itu kerana saya sudah dicalonkan sebagai maestro. Maestro ni kan yang tertinggi lah konon. Macam betul. Betul lah tu. Betul. Alhamdulillah. Betul. Alhamdulillah. Itulah zaman kita. Jadi, okeylah kalau itu. Jadi tahun 2008, saya diundang lagi, dinobatkan lah. Banyak maestro tu semua. Kumpul semua maestro. Maestro. Ada yang sudah bergendong kursi roda. Dah tak berjalan lagi. Tak berjalan lagi. Tapi hebat, semangat kuat. Itulah saya bilang, memang luar biasa. ATL punya kerja luar biasa lah. Betul. ATL. Jadi Ibu Pudintia itulah keliling Indonesia. Saya seluruh keliling Indonesia ni Pak Ali mencari. Okey, Pak Ali bersedia. Situlah riwayat saya jadi maestro. Namun maaf cakap, bukan saya besar-besar diri pula. Dalam pada proses menjadikan pantun itu tadi, saya pun diuji juga dengan macam-macam kejadian. Kejadiannya apa? Kejadiannya menarik tentang pengetahuan saya mengenai pantun. Diundang ke sana ke sini berpantun, diundang ke sini berpantun. Itu saja. Tantangan tu sendiri. Tantangan tadi. Tapi tak apalah. Itu semua kerana apa? Kerana kita menjalankan tugas kita sebagai misi kita. Orang tanya, apa misi Pak Ali sebagai pemantun? Memasyarakatkan pantun. Itu saja saya misi saya. Saya memasyarakatkan pantun hidup masyarakat. Sehingga pantun sebagai budaya Kepulauan Riau ini, budaya Melayu tidak hilang di bumi. Okey? Nah, itu kan Tok, kita berharap masyarakat kita akrab dengan pantun. Betul. Bisa berpantun semuanya lah paling tidak. Alhamdulillah. Nah, tapi sebenarnya Tok, kalau ditengok-tengok dari orang yang pandai-pandai berpantun nih, menurut Tok Ali sendiri pantun ni bakat ke atau macam mana Tok? Satu bakat. Duanya keberanian. Ketiganya ialah memang dia tidak tidak sombong lah. Walaupun dia ada ilmu lebih kan. Tapi tetap mau belajar. Satu gitu. hal dan dalam pantun ni satu hal yang awak mesti ingat. Orang berpantun ni minda dia memang lebih. Minda dia memang lebih. Sebab dalam beberapa saat, dalam beberapa detik harus muncul ide tu. Atau kita bercakap gini ni. Kalau kita tak punya minda apa ya? Apa kita nak cakapkan? Betul. Itu ya Tok. Kalau pantun tu berarti harus mampu berfikir cepat juga. Cepat. Macam mana kalau pantun orang tua-tua pantunnya ondok-ondok, tahu ondok-ondok semua? Ondok-ondok. Tahu binatang. Yalah, binatang laut tu. Kalau kita bilang kuda laut lah. Kuda laut. Bahasa Melayu ondok-ondok. Ondok-ondok. Jadi ondok-ondok di daun setu. Memang habitat dia situ. Daun setu. Tempat dia berkelekor dia tu. Di daun setu.
Anak ketam dalam lumpur. Olok-olok kata tak rindu. Mata dipejam tak bisa tidur. Itu orang tua-tua macam pantun. Apa? Menghibur bini sebelah. Menghibur bini sebelah. Kata tak rindu tapi mata pejam tak bisa tidur. Itu saja. Itu tanda hati dia berfikir tu kan, merindu. Itu saja saya bilang. Dalam pada nak tidur pun minda dia mesti jalan. Pantun. Atau ada orang yang memang dia tu bakat macam tu itu. Ada juga yang turun temurun ya kan, tu keluarga dia memang pemantun, diajarkan. Nah, kalau orang yang tak ada turun temurun, tak ada bakat, kira-kira kalau nak belajar pantun masih bisa tak tu? Boleh benar. Kenapa pun tak bisa? Bukan kita tak punya akal fikiran, bukan kita tak punya ambisi, bukan kita tak punya kemauan. Cuma satu kemauan. Satu kemauan. Tak payah berkecil hati lah tu. Kau tak bagaimana Pak Ali bisa pantun cepat? Allah bisa karena biasa. Dibiasakan itu kuncinya. Berlatih terus. Jangan malu, jangan segan. Salah kan kawan tunjukkan. Tok, macam mana perasaan Tok Ali menengok sekarang banyak anak-anak muda, itu anak-anak masih muda belia pun, tapi tetap peduli dengan pantun, belajar dengan pantun. Perasaan Tok Ali menengok itu macam mana? Wah, saya besar hati betul. Besar hati saya. Kenapa? Pasal apa? Kami yang tua-tua ni akan habis, akan punah. Tapi misi kami, terutama misi tadi, masyarakat pantun, balik kepada yang muda. Turun kepada yang muda. Engkau lah sekarang ni akan mewariskan pantun ini. Jangan sampai hilang. Terutama di Kepulauan Riau. Di bumi yang tercinta. Di bumi Tanah Melayu ni. Di bumi Tanah Melayu ni orang bisa terkenal. Apa sebab terkenal? Pantun bisa mendunia. Jadi lewat pantun ni sebenarnya banyak jalan langkah kita bisa terbuat. Banyak betul. Banyak peluang. Banyak peluang. Maka itu pantun ini tidak saja untuk low class. Tidak juga untuk high class. Semua kelas boleh masuk. Orang kecil boleh pantun, orang besar boleh pantun, orang tengah pun boleh pantun. Semua masyarakat boleh pantun. Tok, ini menarik Tok. Kalau kita bercakap soal orang muda, jiwa-jiwa muda ni, orang-orang baru, kan macam-macam tu Tok, namanya orang muda. Kalau dalam berpantun ni, ada tak etika-etika yang perlu dijaga Tok? Itu yang kadang-kadang ada yang terlajak ni budak-budak muda kan. Itulah yang selalu saya pesankan sama anak-anak muda yang baru-baru sekarang ni. Kau orang boleh pantun, kau orang boleh buat pantun, tapi etika berpantun mesti jaga. Maknanya apa? Di mana pantun itu kau nak bawa? Di dalam masyarakat yang tengah, macam mana pantunnya? Masyarakat bawah, untuk berkelakar segala macam, ada juga pantunnya. Masyarakat atas, macam mana kau dapat pantun, nak berkelakar, nak apa-apa. Itu mesti jaga, ada etikanya. Berarti itu memang harus pandai-pandai menempatkan diri gitu. Itu dia. Kapan kita pakai pantun yang begini, bila pula pakai yang begini. Itu etikanya tu tadi. Jangan asal pantun aja. Tok, kalau Tok menengok kan memang pantun ni dari Melayu ni Tok, dari tanah Melayu. Tapi sekarang pemerintah kita pun menyemarakkan pantun ke merata negeri. Betul. Nah, perbedaan yang Tok tengok orang pantun Melayu dengan pantun yang biasa kita tengok di media, kadang-kadang ada pejabat-pejabat yang mungkin bukan orang Melayu ya, berpantun kan ada perbedaan. Itu letaknya sebenarnya kuncinya di mana Tok? Kuncinya itu dari bahasa. Dari bahasa. Logat. Mungkin pantun tu maknanya sama. Orang pantun, orang Padang, pantun sama dengan orang Melayu. Sama. Cuma dialognya lain, bahasanya lain. Cita rasa dia pun. Cita rasa pun lain, intonasinya pun lain. Kok udah kau rindu gitu kan. Kan ada gitu kan ya tak? Dari bahasa daerah dan juga psikologi orang. Psikologi orang yang berpantun itulah. Kalau bait batu yang pertama dengan bait yang kedua, yang ketiga itu ada umpama tadi macam tadi kan ondok-ondok jadi olok-olok. Kan ketam mata dipejam, lumpur tak tidur. Jadi bukan ujung dia aja. Bukan ujung aja. Itu pantun yang baik. Tapi kalau pantun dulu macam itu tadi. Pucuk paut terima batu, anak sebilang tebak tangan. Biar penjauh berbatu-batu, hilang di mata di hati jangan. Kalau kita tengok tu macam tak ada kaitan, tapi ada kaitan. Iya betul juga. Tok, saya nak tanya nih, harapan Tok Ali lah terhadap pantun dan pemantun-pemantun muda yang terutama di daerah kita ni apa Tok? Harapan saya satu-satunya lah orang muda sampai saat ini harus bekerja sama antar pemantun dengan antar tempat kerja dia. Pemawak sini 3 orang 4 orang, satu ruangan ni bisa pantun terus. Jadi pantun tak hilang di ruangan ini. Nanti kita coba pantun ke bilik sebelah. Bisa tak kawan tu menjawab? Jadi nanti satu lokal ini lokal sana jadi banyak pantun. Baru kita adakan satu misi, pertandingan antar lokal. Itu dia. Iya kan?
Harapannya supaya pantun ini hidup lagi lah Hidup itu. terus. Dari satu unit menjadi satu kawasan. Kawasan apa? Kawasan pantun di Teluk Ijo. Itu apa? Teluk Ijo ya? Ceruk hijau. Seruk Ijo ya? Ceruk Ijo. Seruk Ijo. Itu dia. Itu dia. Jadi keluarlah pemantun-pemantun dari kantor ini. Amin. Ah. Ya Tok, kira-kira Tok ada tidak cita-cita Tok Ali dalam dunia pantun nih yang masih ndak Tok kejar? Ada yang mungkin masih ada cita-cita terangan betul tapi belum tercapai, ndak dikejar sampai sekarang, masih ada tak Tok? Saya satu aja sebenarnya. Saya sudah punya misi, itu sudah sampai ke masyarakat. Itu saja. Cukuplah. Setakat ini saya jadi maestro, orang kenal habis. Dan saya tidak membanggakan diri bahwa saya maestro. Masih banyak nanti calon maestro. Hah? Nah, memang calon maestro itu kriterianya payah. Minimal 20 tahun berpantun tidak putus-putus. Oh, 20 tahun. Itu kriterianya. Umur tidak kurang dari 50. Nah, itulah. Itu yang saya harapkan anak muda-muda ini. Bahwa harapan saya itulah anak muda-muda ini terus. Jangan berhenti, Jangan berpantun berhenti. terus. Berpantun terus. Mudah-mudahan dapat menjadi pengganti maestro ke depannya. Itu dia. Baik itu Ali, tak terasa sudah banyak yang kita cakapkan, yang kita bualkan pada pagi hari ini. Semoga menginspirasi lah InsyaAllah. kepada siapapun yang menonton siniar ini. Amin. Mungkin ada pesan penutup Tok kepada seluruh penonton kita yang menyaksikan? Pesan penutup mungkin kalau dapat saya baikkan dengan pantun. Inilah. Nah, Kain katun panjang sekayu. Ukur sedepa. Pajangkan di taman. ayo. Kuwariskan pantun budaya kepada anak cucu. Jadikan pusaka sepanjang zaman. Amin. Itulah harapan saya. Jadikan pusaka sepanjang zaman. Amin. Mudah-mudahan ini pantun dia didengar oleh banyak orang ya. InsyaAllah. Semoga cita-cita, doa, harapan Tok Ali dapat tercapai. Banyak anak-anak muda generasi yang terus menghidupkan tradisi InsyaAllah. pantun. Amin, amin. Ya, terima kasih banyak Tok sudah sudi bertandang ke kantor kami. Ya, setakat inilah perjumpaan kita dalam siniar kita dan bahasa episod kali ini. Alhamdulillah. Kita akan berjumpa lagi insya-Allah bersua di lain kesempatan. Alhamdulillah. Baiklah, pemirsa, buah kundur buah kuini sedap diolah jadi manisan. Kami berundur sampai di sini. Silap dan salah mohon maafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak tuh. Sama-sama. Siniar ini diproduksi oleh Kantor Bahasa Provinsi Kepulauan Riau.